Nossa, falta muito. Podia não ser. Pô, agradeço pra caramba, né? Você vê, a gente nem sabe o quanto a gente tem que agradecer, cara, as pessoas. Tem que agradecer mesmo.